Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ шаерысь школаосын нырысетӥез дышетскон нунал ортчиз. Вань-а шугъяськонъёс? Ар ӵоже выльдон ужъёс. «Большой ремонт» программа улсын воштӥськиз сизьым кар больница. Шӧдскымон юрттэт гуртъёсын юрт пуктӥсьёслы. Субсидилэн быдӟалаез табере миллион манетлэсь ятыр. Асьсэ чотын но мылкыдзы куремъя. Ярын тазалыкез юнматонъя сюрес лэсьтӥзы. Кинлы со тунсыко? Удмуртиын ОРЗ-ен висисьёслэн лыдзы йылэ. Лыдпусъёс будыны кутскизы пӧсьтолэзе, верало санитар врачъёс. Соку висисьёс мукет толэзьёсын ӵошатыса шуак кык поллы йылӥзы. Нош гудырикошконэ лыдпус куиньмослы уногес луиз. Гужемлэн берпуметӥ толэзяз ОРЗ диагноз 18 сюрс адямилы пуктэмын вал. Ӝынызлэсь ятыр со будэ вуэмъёс луо. Но Роспотребнадзорын буйгато: лыдпус мимала арен ӵошатыса ичигес. Эмчиос дыртыто грипплы пумит прививкаен но, сое али ӵапак дырыз пуктыны, угось шаерамы пӧдаен висисьёс шараямын ӧвӧл на. Нош Роспотребнадзор коронавируслы пумит иммунитетлэсь кылдэмзэ эскериз. Чаклан ужъёсы Россилэн 26 улосъёсысьтыз 72 сюрс улӥсьёс пыриськизы. Эскеронъёс инвожоысен гудырикошконозь мынӥзы. Ӧнерчиос али вераны быгато ни: та вакытлы 11 регионъёсын улӥсьёслэн огъя иммунитетсы 20 процентлэсь ятыр. Висёнлы ӧжытгес сётско 13 аресозь пиналъёс. Соос пӧлын вируслы иммунитетсы кылдэм муртъёс мукет аресо адямиосын ӵошатыса кык поллы уногес луо. Та выллем эскерон ортчытэмын луоз котькуд Россиысь улосъёсъя. Туннэ шаерысь школаосын нырысетӥез дышетскон нунал ортчиз. Но валамон, тодон-валан сётон выль сямен радъяськиз. Вань-а шугъяськонъёс? Нимысьтыз кылдытэм ужась группа туннэ эскериз Ижкарысь 30-тӥ лицеез. Урокъёсы туннэ вань дышетскисьёсты лэзизы, но шугъяськонъёс кылдӥзы дышетӥсьёсын, соос висё. Туннэ ньыль мурт ужаны ӧз лыктэ. Нош висись мурт школаын шараяськиз ке, сое нимысьтыз висъетэ боксэ интыялозы, со нылпи ке, ӧтёзы анай-атайзэ. Нош чер медам аля шуыса, дышетсконниын утиськон арбериос луыны кулэ. Кылсярысь, рециркуляторъёс. 30-тӥ лицейын соос вань. Каждый учебный кабинет оборудован настенным рециркулятором, который работает в течение всего дня. Куронъёсъя, рециркуляторъёс вань кабинетъёсын луыны кулэ ӧвӧл, но татын пиналъёслэн анай-атайёссы сюлмаськизы, асьсэос басьтӥзы. Секытгес луоз пичи гурт школаосын, но отчы юрттэт элькунысь вуоз. Матысь нуналъёсы ини 1000 рециркуляторъёс басьтозы. Осенью будут внесены поправки в бюджет и будут выделены дополнительные средства, порядка 200 миллионов рублей, также на СИЗы, на рециркуляторы и дезсредства. Конечно, никаких денег с родителей при этих условиях, когда республика обеспечивает, никто брать не должен. Мукетыз секыт юан — сиськонниос. Татын ужасьёс 2 часлы одӥг пол маскаоссэс воштыны кулэ. Нимысьтыз пусъем дыре пукон ӝӧкъёсты антисептик суретэн ӵушылыны. Валамон, вань ужез вуттыны кулэ пиналъёс лыктытозь, нош соос уногес луозы. Туэысен покчи классын вань дышетскисьёс, соос 87 сюрслэсь уно, дунтэк сиськыны кутскизы. Столовое покчиос ӧжытсэ кык пол луозы. Программа «Молоко» была расторгована ещё весной. Мы готовились к этой ситуации. И сейчас, несмотря на то, что с 1 по 4 класс будет горячее питание, на завтрак в городе будет выдаваться молоко, а на селе сохраняются горячие завтраки. Это молочная каша и хлебобулочные изделия. То есть те горячие завтраки, которые у малышей были, сегодня они продолжают это получать, и плюсом ещё горячий обед. Покчи классъёсын ӵош Элькун тӧролэн пуктэтэзъя дунтэк сиськозы уксёлы шугъяськись но трос пинал будэтӥсь семьяосысь вань нылпиос но. Дышетонъя министерстволэн ивортэмезъя, школа столовоез пиналъёсты сюдыны дась, но шугъяськонъёс кылдӥзы ке, вазиськоно муниципал кылдытэтъёсын ужась ӟырдыт телефонъёсъя яке меӵак министрлы вотэсысь мерлыко герӟет пыр. Елена Плотникова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Эмъяськонниос выльдӥсько. «Большой ремонт» элькун программа улсын туэ быдэс ар ӵоже ужъёс мыно Ижысь сизьыметӥ кар больницаын. Юртлы ӝыны даурлэсь уно, соин быдэстоно ужъёс туж трос. Эмчиос ужзэс нуизы лэсьтӥськисьёсын ӵош. Уго та больницаын гинэ быдэс Ижевсклы чаклам лор но нейрохирургия ёзэтъёс интыяськемын. Та нуналлы эмъюртын быдэсак воштэмын ньылипет, укноос, вентиляция но тылпу кысон сӧзнэтъёс. Эмчиос оско, «Большой ремонт» программа вуоно аръёсы но чакламын луоз. Уго татын ик ужъёссы кылемын на. Выльдон ӵектосъёс дасямын ни стационарлэн мукет ёзэтъёсызлы но быдэ вуымтэослэн поликлиниказылы. 890 сюрс манет субсидия басьтӥзы Пичи Пурга ёросысь Бажан гуртысь Дулесовъёс. Уксё висъяськиз гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая. Коньдон чакламын ӝутӥськись юртазы ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны. Пичи Пурга ёросысь Дулесовъёсын ӵош туэ уксёен сертификатъёс басьтозы на эшшо 60 семьяос. Юрттэтлэн огъя быдӟалаез 65 миллион манетлэсь ятыр. Татын тани залмы, татчы асьмелы комната лэсьтӥм. Татын куно пумитаськом. Татын кухнямы. Дулесовъёс выль юртазы мийым потӥзы. Ужез уно гинэ ай, но вуж ӟоскыт коркаен, отын соос куинь пиналъёсынызы улӥзы, ӵошатонтэм. Корка пуктоно, семья кылдытӥськом бере, корка пуктоно. Секыт ке но, малы ке но оским, пиналэсь ай быгатом шуыса. Кредит басьтӥм, нырысь ик кутскыкумы ик. Пуктыны пуктӥм, липет лэсьтоно, липиськоно, нош ик кредит басьтоно луиз. Собере анай-атайёс туж зол юрттӥськизы. Дулесовъёс корказэс вить ар ӝуто ни. Пуктӥськыны кутскемзы бӧрсьы ик уж кагазъёс бичаны кутскизы гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая сётӥськись субсидилы. Ӧз оске пӧрмоз шуыса. Но туэ ини 890 сюрс манетэн сертификатэз басьтӥзы. Таӵе сертификат сётӥзы. Ми понна со туж дуно бумага. Вить ар возьмам ми тае. Сертификатысь уксё быдэстымтэ ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны чакламын, нош та юртын соос ӧжыт ӧвӧл. Тани кылемын выж лэсьтонмы, чебер ламинат вӧлдыны эськом. Вӧлдытмес, чебер натяжной потолок каром дыр. Борддоръёсмы, гипсокартон гинэ ай, обойёсмы ӧвӧл ай, тубатмы ӧвӧл ай, таӵе сяна. Асьсэлэсь висъетъёссэс возьмало бадӟымъёсыз пиналъёссы но, соос кыкетӥ этажын уло. Пока мне удобно и так, но всё же хочется себе очень классную комнату. Комнату моей мечты. Комната моей мечты заключаться будет только в синих цветах. В синих и голубых оттенках. Туэ Пичи Пурга ёросын Дулесовъёс сямен ик эшшо кык семья субсидиос басьтӥзы. Мийым лыдпус унолы тросгес вал. Юрттэт сётӥзы 19 семьяослы. Туэ соос ӧжытгес, но субсидилэн быдӟалаез йылӥз. Азьвыл аръёсы тужгес бадӟымез сертификат 900 сюрс вал ке, туэ 1 миллион 360 сюрс манет. На что идёт эти деньги? На приобретение материалов. Должна быть составлена смета, прошедшая экспертизу в Удмуртском региональном центре ценообразования, да, утверждённая. И согласно данной смете приобретаются материалы на именно строительство, завершение строительства жилья. Пичи Пурга ёросысь Дулесовъёсын ӵош туэ уксёен сертификатъёс басьтозы на шаерысьтымы эшшо 60 семьяос. Юрттэтлэн огъя быдӟалаез 65 миллион манетлэсь ятыр. Нош Дулесовъёс тол кутскытозь гидзэ ӝутыны кулэ на. Егит семьялэн нырысетӥ юрттӥсьёсыз, валамон, анай-атайзы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ватсалом на, гурт интывылъёсты азинтонъя федерал ӵектослы луыса, гуртоослэн ньыль программаосъя улон интызэс умоятыны луонлыксы вань. Нырысь ик со гурт ипотека. Кыкетӥез — капчиетэм 5 процентъем кредит. Уксё басьтыны луэ 250 сюрс манетозь, со сётӥське юртъерез выльдыны. Азьвыл сямен ик ужасьёслы улон юртъёс ӝутыны быгато эштосъёс но. Но табере предприятиен пуктӥськыны кутэм коньдонлэсь 80 процентсэ вылаз басьтэ федерация. Ньылетӥез ӧр — комплексная застройка. Та учыре федерал центрысь коньдон вуэ выль микрорайонын инженер инфраструктураез кылдытыны. Глаз ёросын матысь дыре муш вордӥсьёслэн обществозы кылдыны быгатоз. Солэн кулэлыкез — та удысэз азинтонын ужпумъёсты сэртон-пертчон. Ёросын муш вордӥсьёс трос, куд-огезлэн 60-70 муш коркаез. Туннэ азязы сылӥсь валтӥсь ужпум — ваньмыз ик муш бакчаос паспортъёс басьтыны кулэ. Соку соос реестре шедёзы, министерство соослы юрттэт сётыны тыршоз. В первую очередь, конечно, на защиту пчеловода кулэ со. Тӥни милям быдэс пасекаез луоз адямилэн, кин солы юрттоз. А вот общество в первую очередь кулэ малы юрттыны. Пчеловодлы хоть кӧня ке но мед юрттэт луоз. Мон сямен озь. Мед устав но луоз, всё, программа но мед луоз, ужась орган мед луоз, а не озь но. Примерно 30 адями милям всё почти постоянно на связи ми улӥськом. Элькунамы азьланьтӥсько «Наша инициатива» программая ӵектосъёсты дасян ужъёс. Воткинск кылсярысь, туэ 11 проектсэ комиссие келялоз. Тросэз соос корка азбаръёсы нылпи но спорт площадкаос лэсьтонэн герӟаськемын. Мимала Воткинскысь нефтяникъёслэн микрорайоназы «Наша инициатива» элькун программая скверзэс утялтӥзы. Табере та инты улӥсьёслэн одӥгез яратоноез луэ. Но дугдыны уг малпасько, выль проект гожтӥзы, вормизы ке, та скверын нылпиослы шудыны чаклам но спорт тренажёръёсын интыос кылдозы. Спортэн вырон площадкалы кулэясько Воткинскысь мукет азбарын но. Али татын куштӥськем жуг-жаг будосъёсын басьтэм инты. Воткинск «Наша инициатива» программае пыриськыны миымен ӵошатыса кык поллы но огез проектъёс дася. Вормозы-а, тодмо луоз вуоно арын тулыс. Нош Ярысь тазалыкез юнматонъя сюрес вылын воштӥськонъёс туэ ортчизы. Табере татын сильверез но кыдатыны, инкуазьлы но матыгес кариськыны луонлыкъёс кылдӥзы. Ваньмыз асьсэ чотын, мылкыдзы куремъя. Ярысь тазалыкез кыдатонъя сюрес кемалась кылдӥз ни, сое улӥсьёс асьсэос лёгизы. Но туэ со трослы тунсыкогес луиз. Ёрос администрациысь культурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая ёзэт кичӧлтэмъя кылдӥз воркаут-площадка. Лэсьтӥзы асьсэос ик, кытысь мар шедьтӥзы, сое ик уже кутӥзы. Турникъёсты бичасьёс но асьсэос ик вал. Соосты тужгес но егитъёс кельшытӥзы. Девочка молодец. Пиналъёслэсь табере бере уг кылё мӧйыос но. Пенсие потӥ, гуртын уж ӧвӧл толалтэ. И веразы, что вань группа, ветло заниматься кариськыны пересьёс. Мон юай, можно мон, веразы, лыктэ. И вот ветлӥсько ни тямыс ар. Арлыдоосты ас котыраз Светлана Ракова люказ. Со доры нуналлы быдэ кӧня ке группаос люкаськыло. Аслаз быдэс улонэз спортэн герӟаськемын бере, эшъёсыз понна тазалыко луонъя дышетӥсь но, визь-кенеш но сётӥсь. Арлыдыз шоры учкытэк, быдэстонтэм ужпумъёсыз ӧвӧл шуыны луоз. Туннэ со шугъяськытэк мостик, шпагат, колесо упражнениосты быдэстыны быгатэ на. Я выступаю на сельских играх по полиатлону зимнему. Это включается там отжимания, бег на лыжах, стрельба. Ну, отжаться сколько раз можете? Ну, вот нынче я 50 раз только отжалась. А максимум? Ну, 70 раз было когда. По молодости. Светлана Раковалэн эшъёсыз тазалыкез кыдатонъя сюрес вылазы потыку табере сьӧразы тылобурдоослы сиён но куто. Уго туэ татын тылобурдо квартал кылдӥз. Егитъёс шырчик каръёс но тылобурдо сюдон интыос лэсьтӥзы. Нош азьланяз спортэн эшъяськисьёслы шутэтскон инты лэсьтон сярысь но сюлмаськозы. Со сяна, выль тӥрлыкен воркаут-площадказы но узырмоз. Татьяна Трофимова, Елена Керн, Юрий Егоров, «Иворъёс». «Экспорт традиции» нимам ӵектос дасяло промышленностья но вузкаронъя Россиысь министерствоын. Солы луыса, калык сям-йылолъёсъя лэсьтэм арбериос Москваысь но Санкт-Петербургысь вузкарон ӝажыослы вуыны кулэ. Министерствоын пусъё, кибашлыослы тазьы коньдон поттыны луонлык сётэмын луиз ке, удыс но азинскоз. Лыдпусъёсъя, Совето Союзын 130 сюрс котыр кибашлыос лыдъясько вал, туннэ 10 сюрс пала. Но та лыдпус но кулэсме, ивортэ ведомство. Озьы бере, ышо калык сям-йылолъёсъя быдэстэм чеберлыко ужъёс но. Миым промышленностез азинтонъя программая кибашлыослэн предприятиослы кулэ юрттон вылысь бюджетысь 700 миллион манет висъямын вал. Но со ӧжыт, юрттыны кулэ вузкарон интыосын но экспортэн. Нош милям телерадиокомпанимы улсын ужась «Эктоника» ӵектосысь егитъёс кужымзэс эскерозы «Таврида» арт-кластерын. Со ортче Крымын. Отчы Удмуртиысь егитъёсын быдэс делегация мынӥз, котькудӥз аслаз программаеныз. «Эктоникаын» ужасьёс «Удмурт Лайф» медиацентр ӵектосэз улонэ пыӵатыны грант утыны тыршозы. Со луоз сыӵе бадӟым, шуом, огин, бадӟым сыӵе команда, кудӥз тыршоз кылдытыны видеоконтент, рекламный контент, аудиоконтент, концертъёс отын луозы, дискотекаос луозы. В общем, сыӵе инты, кытын туала улонлы кулэ луись арбериос лэсьтӥсько, кылдытӥсько, а мар-а, и ваньмыз со луоз удмурт кылын. «Эктоникаысь» егитъёс мимала ортчем Тавридаын но грант утыны быгатӥзы. Со улсын ик туэ радъяськиз куатетӥез ни «Эктоника табань фест» фестиваль. Но вераны кулэ, со шӧдскымон паськытгес ортчиз. Фестивальын егит кырӟасьёс, крезьгурчиос понна конкурс ялэмын вал. Со сяна, удмурт эктоника борды тӥськизы на «Бабушкина дача» фестиваль но пӧртэм континентъёсысь калыкъёсты огазеясь «Панамский канал» сэрег. Нош туэ ӵектэм проектсыя дунъет сётэмын но йылпумъянъёс лэсьтэмын луоз арня пумын. Та дырлы ваньмыз. Выль нуналлэн ивор-тодметъёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.